atum tovar lapen JJM alang aputhak ning kangsamse chepaklangpon. Kedamtang Chiti niphai 11 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparo Bagori Langtuk Rongpi arong arat atum pen PMAY-G ahemso tovar lapen JJM alang ahokpet pen kejut longle aputhak ning kangsamse chepaklang. Lasonsi Bagori ahavar Langtuk Rongpi arong arat atum pen pherangke atum along nangchethandun ateng ke, nelitum Bagori ahavar along ke nonpu arni an sitame sorkar pen keduk kelak aphan PMAY-G ahemso lapen heme jangre tekok selok aphan ta thangnat akerap avelang lapen sarpimar atum aphan Orunodoi atangka sitame longdunde pinpin pusi nangchethandun. Lapen nelitum Bagori ahavar ke ningkan 50 60 kedo arat kalilo. Ha 1920 aningkan pensi kedo arong lo. Bonta nonpu arni ta sorkar pen thangnat akerap ta kelongdun avelang. Kepaphidun-nei mate development kepaphit-nei ahavar lo pusi nangchethandun. Lapen tovar sitame nelitum aphan mesen nangselam pipe pinlang, nonpu arni sitame nelitum rong arat amekar sarlar atum pensi tovar kaheno an sitame arlong chethokbom. Sita sorkar mate KAAC pen nangrap asonte mesenji, non ason hithi kolat keso ke-un-e hospital mate se kachelang ahem an cheponji aphan anta akesung hektik an pusi pherangke athengno nangchethandun. News Desk Report, Time News Diphu. Ako tovar sitame nelitum ko-an asorkar asong pen ne kevang sitame nelitum tovar akrong atum along tin along ta chehangdun. Chehangdun puvoiphit ta nelitum aphan lapusi nangchaklok, nangchaklok, nangchaklok. Nelitum chupaningding un-e, chonghong un-e ajoine si nelitum rong si doni don thom vet arong sa arong ke rongsopi lo sitame adon si kong ejong lo. Idon inut si nelitum kachirung si la arlong anta nangchuthok roi roi nelitum rong isi isi. Ako pine ne a police nangle pusita nelitum kechepu ke agam bora pulo. Sita agam bora puta nelitum hang kopisi thang a ta nangkepipe nangkelongledet ma. Orunodoi non ko-an bar lone bang kelong, ko-an ningkan lone kelong. Sitame nelitum Orunodoi theklongle, thang theklongle, bang e kopipi lone khiti jok tangho, ajat tangho puta nelitum ave. Sitame Orunodoi nelitum aphan jokponpik. Sitame ke a poisa nangkelele ke la nelitum ke document keledunde pulo. Angsong nangpale pipe pulo. Angsong lele asonte nelitum Orunodoi ta longnji mati. Kalang. Anke non ke chohai si Orunodoi poisa nelitum longde. Kadokave ke bang long e. Hem puno. Aphong aningkan bang ta nangle, hem sita. Sita nelitum ho, nelitum aphan bat dalo. Neli nepi ho nanglitum theklok te asuri deji. Akeng ta dam thekthe, ari ta dam thekthe, the achethe jeng dak de pu aphan choju. Non ta neli lang chepanglu kang-e si neli kechevek. Neli nepi anak ke kosto. Sita lam ta rong pen keklemdun atum ta nelang pipe, sarpi buri aphan ta. Heme jangre apoisa thekdun lokle neli nepi. Choklem thekthe, chodam thekthe, amek ave, ano ave, kangthong kasilok. Ahi phi ingchinglu de, sitame lahai hedi. Monit atum langpon bang ave, kejinso pon bang ave. Tangte nanglitum ladak la nanglitum arong along dak BLCC ke komatsi arpu kapuri? BLCC abang ke chethan pulote jo hem isi lo. Omo Rongpi si BLCC pulo. Kalang. Nelitum arong ke Langtuk Rongpi arong pen ke. Sitame lahai ahin ke alang ta akaprek kalilo, aphi lo. Sita lahai aphan kanghon kajinso pon ave de. Abostu ke an ke sarpi ke isi bak ke akejinso do nai. Lasi nanglitum hedi, laso alam abang ke nanglitum angsong pang nangpale pi vek tha. Tangte nanglitum la non la kikhi bom la education EM akehai Richard Tokbi aphan nangli ahin pen pilo choningri dunpo la paklang. Kachiningri mane nelitum ke aphrang choningri ateng lo mane la tovar ason abang ke nangpi nangji, lang sitame ako nangpiji sitame nangpi pame nai. Non ason alang nangkepi abang ke nangne pajalo. Lagi le atem pusitame arnisi angbong nang batai kethom bak le nangpi sita chok. Anke nelitum aphan pelo nangtum mistake chenan medalo. Nelitum mistake chot kali. Nelitum hedi hordang apholi so thekthek hedi. Lanta nelitum lang chududun athai ave, chupaplengdun mo ave. Kedorde pon nelitum dak pen lo kechuroi ponji. Nelitum la mistake tha tha le chonam apoisa ta kedo ta na lang mati. Bor-i bor-a chonam des tame nelitum lason lang chupaplengji konat pen lo. Keparpu lok, keroi lok, ke-un-e mati nelitum ke. Lasi neli ke alam ta ningje thekthe lapu-an belo. Lasi laso alam abang ke nanglitum he angsong nangpale pi. Neli men ke Bilison Rongpi. Kalang di, te nangli dak arong kesar lo ke di. Oh, neli dak Bagori Langtuk Rongpi arong, Agamra lo. Tangte nanglitum la JJM pen alang nanglitum chiklo jon ko-an pen lo kejun longle kedo ke? Chiklo along an mane nelitum dak Langtuk Rongpi arong ke aphrang ke thangthe mesen. Non aphi la chiklo jon jonni pen aphi pen ke nelitum siksak sori lo kejun. Labangso alang nanglitum ladak don ko-an doji? So alang aphuthak ke don an ni mane nelitum dak ri-an lo 28 an pen ya. Dak nanglitum arong abang ke di. Nelitum arong abang. Sitame laso alang kacover ke pilo ladak la all Bagori kelang lo bo? Kalang lo. 100 ghor bak doji ma? Don 100 bak? Sose. Sose choji di? Sose. 200 ghor an doji di? 200 ghor doji. Tangte nanglitum labangso alang non kejun longledet aphuthak ke nanglitum la PHE department atum aphan nanglitum kopilo kipuji ba kachiningriji? Nelitum kachiningri, neli ahin pen kachiningriji abang ke, ba nelitum don nelitum dak rat pen kachiningriji abang ke. Mane an din nelitum lang kejun kesiksak keduri lason dokoklo, lasi nelitum non chiningriji abang ke. Mane la-an si akeme ako nelitum kejoi keji aphan nelitum dak pusar pisar ba lason kokra oso thi ba satumai hitum kis buri ba teman do, siksak dak po. Lasi nelitum la kejunji aphan ma nelitum lang mesen si nelitum dak men cha. Jun longvek nangpo. Jun longvek nangpo mane. Ta, choro ila. Cholo aphrangsi kenangsot ke la tovar abang. Hemsoji hor hor lo sitame la tovar abang ke nelitum kenangsot lo. Athema school kedam kevang atum ta osomar atum ta dikdar pi kachehelak keso ke-un-e pen danglok ke. Mane tovar abang mesen pulote keso ke-un-e ahin sitame school kedam kevang atum tame thang problem avelo, lasi nelitum abang ke la tovar abang kenangsot lo. Mane batai batai ta meeting sitting along sitame tovar nangpipo, Bagori ta pupo iri nangpachardep nak tiktik lasi. Laso iri nangpachardep chotchot ke chokche mati. Lapen eson ahin abang ke lang anatthu ta neli ningjedunji. Alang ke nangpi-iklo sitame atingki nangpi achi-o. Nanglopo adap aning sa 12 baji ta avelo, thangta avelo. La lang ison son abang ta chiningri dun. Hingno dang o bonai damdelo hala department atum ta. Anke mentune pen la toi dam aret te bonai dampo la anchot lo, laso lasi lang ahin abang ke neli chiningri dun ingtu. Lapen lang pen la kiba la tovar abang nangpamesen asonte mesenpo. Neli ahin pen ke lapu anchot lo. Lasi akehai Richard Tokbi aphan sitame chiningrilo, akehai Sarkoi Rongphar aphan tame alangliphan ta chiningri dun alamthe ke la anchot lo neli ahin pen ke. Hemso ta kisuman atum ke longle dolang he sitame lahai ta pale te mesenpo, ako lapen keron ahem sitame dak arong ke kelongle si ke-ong-ik lang ho. Hako ko longdet anchot lo non akimi. Alangli Richard Tokbi non ningkan 15 ne ko-an ne kepleng thupo sitame dak arong ke hemso nangkele puta, chela hemso lo ako lapen la group housing hem pusitame kelong ave-ik la, theklongle la. Neli ahin mahila pen ke lapu.